lugupeetud Riigikohtu kohtuniku kandidaat, kas tohib küsida nüüd niimoodi, et mis on teie maailmavaade, kas te loete ennast liberaaliks, konservatiiviks? Aitäh. Aitäh. Eesti kohtunike eetikakoodeks ütleb, et kohtunik peaks hoiduma poliitilistest sõnavõttudest, mistõttu kuigi hetkel ma veel ei ole kohtunik ja ma loodan parlamendi toetusele, ma jätaksin selle enda teada. Aitäh. Võtaks sellest viimasest sõnasabast kinni ja sellest, mida kolleeg Enn Eesmaa ütles Ameerika kohtunike maailmavaate kohta, nagu me aru saame, on praegusel kandidaadil maailmavaade olemas, aga ta jätab selle enda teada. Tegelikult siiski mitte. Miks me küsisime oma küsimusi, oligi selle jaoks, et saada teada kohtuniku kandidaadi maailmavaade. Ja on väga kurb tõdeda, et ma pean ütlema sama, mida ma ütlesin eelmine kord, kui me Riigikohtu kandidaati siin kinnitasime, et kõik olid valed vastused. Alustame sellest, mis meid kõige rohkem ärritab. Kui jutt tuleb põhiseaduslikest põhiõigustest ja põhiõiguste kaitsest, siis räägitakse küll ratastooli ligipääsetavusest, küll parkimistrahvidest, aga põhiseaduses kirjas olevat põhimõtet, et kõigil on õigus elule, praktiliselt ei kaitsta. Eestis on ellu viidud viimase 60 aasta jooksul 1,5 miljonit aborti ehk tapetud on 1,5 miljonit last ennem veel, kui nad on sündinud, ja see ei huvita meie kohtuniku kandidaati. Küll aga viskuvad kõik ambrasuurile, kui kurjategijate elusid on vaja säästa, ehk surmanuhtluse vastu on meil ju kõik progressiivsed inimesed. Ma arvan, et me peaksime eelkõige kaitsma kõige kaitsetumaid. Nagu ikka, kuulsime me lihtsalt poliitilist keerutamist okupatsiooni teemal. Tartu rahust ilmselt ei ole mõtet küsidagi. Väga muret tekitav oli vastus küsimuse kohta Oodini sõduritest, sest kohtuniku kandidaat võttis endale õiguse hakata arutlema selle üle, milline maailmavaade võiks või ei võiks olla keelatud. Ja kui me räägime põhiseaduslikest põhiõiguste kaitsest, siis Eestis ei saa olla keelatud maailmavaateid ega ka represseeritud maailmavaateid. See on väga-väga muret tekitav, kui inimesed endale üldse selliseid heietusi lubavad. Perekonna mõiste, kes seda sisustama peab. Ja loomulikult me saame aru, et kõik kohtunikud tahaks, et neil oleks võimalikult lai diskretsioon igat asja otsustada. Selle jaoks on meil olemas siiski võimude lahususe printsiip. Kohtunike, juristide ülesanne on seaduse täitmist järgida ja tagada, ja seadusandja ülesanne on seadust võimalikult täpselt ja selgelt teha. Seadusandja ülesanne ei ole jätta kohtunikele liiga palju mänguruumi, et nad saaksid hakata seadust sisustama neile meelepärase sisuga. Väga-väga kurb oli kuulata küsimust EMS-i kohta või siis Eesti põhiseaduse suhet Euroopa Liidu õigusesse. Ja eriti kurb on see sellepärast, et me küsisime sama asja, täpselt sama asja, kui kohtuniku kandidaat käis meil fraktsioonis ennast tutvustamas, ja seal saime me vastuse, et ma ei ole konkreetse kaasusega ennast kurssi viinud. Küll on kurb, et ta tuleb siia saali, teab, et me küsime sama asja ja ikka ei ole ennast selle konkreetse kaasusega kurssi viinud. Mis me selle peale ütelda võime? Mul on palve meie Riigikohtu esimehele. Palun tooge Riigikohtu ette korralikud juristid, mitte vasakpoolsed poliitilised aktivistid. Aitäh. Väga vabandan, et ma väga otse väljendun. Aga ma olen sündinud 1953. aastal ja ma tean ja kujutan ette ja olen ise elanud elu, kus üks poliitiline jõud suunas kohtumõistjaid. See oli stalinism. Kõige ehtsam. Ja see, mis te siit praegu kuulasite, oli stalinism Eesti Vabariigis täna. Inimesed Riigikohtus mõistavad õigust. Meil teiega, kui te olete demokraadid, ei ole õigust neile oma maailmavaadet peale sundida. Neil on see niikuinii olemas. Ja selliselt lähtuda riigikohtunike määramisse on Riigikogu liikme poolt solvav Riigikohtu vastu. Ma protestin sellise lähenemise vastu üldse.